고양이랑이 이렇게 많아. 너무 이제 나왔어. 소mbra.
nadie. ¿Qué pasó? Por favor, mirando el hombre. En la escalera. Como si alguien hubiera pasado. Sorry, ¿estás así? Sorry, ¿estás aquí? Sorry, ¿estás aquí? ¡No! ¡Corre! Mamá, chico. Me escucha bien tenebroso, ¿eh? ¿Eh? Que sí. Yo mejor me voy. Se te apague la luz. Y se me olvidó la llave, ve por ella, corre, está ahí arriba. ¡Corre! Mamá, como si fuera para el video, no me entendí nada, que me active la campanita, me dio mucho miedo. Nos vemos mañana con un nuevo video. Bye.